Herkese merhaba. Bugün bir şöminenin sağ ve sol kısımlarına yerleşecek olan fayansların yapımına başlıyorum. Kullandığım çamur klasik beyaz çamur. Bu klasik beyaz çamurumuz parçalı ve bu parçaları yavaş yavaş birleştiriyorum. Birleştirirken boşluk kalmamasına özellikle dikkat ediyorum. Üst üste katman katman koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Biraz güç isteyen bir durum bu. Biraz gücümüzü kullanarak, bastırarak, presleyerek bütün parçaları birleştiriyoruz. Parçalarımızı birleştirdikten sonra yüzeyi düzleştirmek için merdane kullanıyoruz. Merdanede en çok dikkat etmemiz gereken nokta çevirip ve gücümüzü uygularken içinden hava kabarcıkları çıkacaktır çamurun. Bu hava kabarcıklarının çıkması çok önemli. Çünkü çamurumuzun içerisinde eğer hava kabarcığı kalırsa daha önceki videolarda da anlattığım gibi fırınlanma sırasında sıcaktan dolayı o içindeki havalar dışarı çıkmak isterken çamurumuz da kuruduğu için patlama, kırılma gibi bazı kötü sonuçlar olabiliyor. Bu nedenle çok iyi güç kullanarak, çok iyi pres yaparak kesinlikle düzleştirme yapmalıyız. Burada da tarama yöntemi kullanıyorum. Tarama yönteminde herhangi bir alet, çatal, herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Bu taramayla buradaki çatlakları daha çok birbirlerine kaynaştırıp, birleştirip çok dümdüz, pürüzsüz bir yer haline getirmeye çabalıyorum. Bu işlemi defalarca yapıyoruz ki istediğimiz incelik, kalınlığa ve düzlüğe erişebildiğinde tamamlıyoruz. Bir de benim burada yaptığım ufak bir hata var. Ben bu işlemleri yaparken çamurumun alt kısmına bir kumaş kullanmayı unuttum. Bu nedenle siz bu hatayı yapmayın. Mutlaka çamurunuzu, evet bakın burada zorlanıyorum. Çamurunuzu bu şekilde levha olarak açacaksanız alt kısmına bir ara malzeme koymamız gerekiyor. Bu konuda en iyi malzemelerden biri herhangi bir kumaş parçasıdır. Bu şekilde zorlanmamak için buna ne olur dikkat edin. Spatula yardımıyla da tabii çıkıyor. Bakın arka kısmında da gene tarama yapıyorum. Tarama sonucunda yine tekrar merdane ile o bölümü düzleştireceğim. Ve şimdi daha önceden ölçülmüş şablonumla üzerinde çizimler yapacağım. Bu şablonum şu an şömineye uygun olarak 20 santim uzunlukta, 10 santim genişliğinde. Ama şöminemin bir diğer bölümü 20 santim uzunlukta, 15 santim genişliğinde yapacağım. Bu parçalardan şu an 10 adet oluşturacağım. Diğer köşesi 15'lik olan parçalar içinde gene 10 adet, yani totalde 20 adet seramik üretmem gerekiyor. Bugünkü videoda sadece bir tane sincaplı olan modelin yapımını gösterebileceğim. İlerleyen dönemlerde yaptığım diğer seramiklerin de kısa kısa videolarını birleştirerek sizinle paylaşacağım. Fırınlama için de görsellerimi ve videolarımı hazır etmeyi planlıyorum.
Bakalım bu projede nasıl ilerleyeceğim, beraber göreceğiz. Altına ahşap koydum ki taşıması kolay olsun diye. Çünkü bir kuruma aşaması olacak işlemleri bitirdikten sonra. Spatula yardımıyla yüzeyi bu şekilde düzleştiriyoruz yine. Tabii ki de en önemlisi böyle bir projeye başlarken her bir parçanın önden çizilmiş modelleri gerekli ki bu aşamada düşünürken zaman kaybetmemek, yapacağımız çizimler hazır olursa bakıp hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Mutlaka bir eskiz defteriniz, mutlaka bir çizimleriniz olmalı. Ben köşe kısımlarında bu seramikte biraz yükseklik istiyorum. Yerleştireceğimiz yerde köşeleri bu şekilde oluşturmayı planladığım için solucan yöntemiyle fayansın sağ ve sol kısımlarına denk gelecek şekilde bir yükseklik oluşturuyorum. Solucanlarımı parçalı olarak yerleştiriyorum. Daha sonra da yine birbirlerine kaynaştırma yaparak alttaki çamurla birleştireceğim. Bu şekilde sağlı sollu iki yüksekliğin içerisine sincap motifimi yerleştiriyorum.
Kabartmalı seramiklerde en önemli olan yüksekliklerdir. Sincabımız yukarıda mı kalıyor, yaprak onun üstünde mi, dal onun ayaklarının altında mı? Bu tarz önde mi, arkada mı sorularımıza cevap vererek aslında ilerlememiz gerekli. İşte vücudunda da en yüksek yer en önde olan bölüm olmalı. Buna göre işte kafası elinin arkasında mı kalıyor, yoksa kafası elinden önde mi kaldığı için daha mı kabarık olmalı? Veya elinde tuttuğu meşe palamudu daha mı yuvarlak olmalı? Bunları hep öncelikleri belirleyerek ilerliyoruz ve yüksekliklerimizi önce parçalı bir şekilde çizdiğimiz şablonun üstüne ekleyip pinçik pinçik böyle çimdikleme yöntemiyle ekleme yapıyoruz. Daha sonra da onların birleşim yerlerinden çizgimizi, konturumuzu çekerek belirginleştirmeye başlıyoruz. Bu yöntem biraz uzun bir yöntem tabii ama küçük parçalar yaptığımız için şu an size zaten hızlandırılmış olarak gösteriyorum videoda. Gördüğünüz üzere dalları da yerleştiriyorum şimdi. Bu dalları isterseniz seramikte devam eden bir desen şeklinde de yapabilirsiniz. Bazılarında da sanki sağa sola doğru yok oluyormuş gibi de kaybedebilirsiniz desenlerinizde. Parçalı desenlerde bunların tekrarı, devamı ve nereye gittikleri birazcık önem kazanıyor. Göz çünkü desenin devamını görmek istiyor. Bunlara ekstra dikkat ederseniz deseniniz her zaman çok başarılı olacaktır. Kenar kısımlarını modelaj kalemi yardımıyla bu şekilde birleştirebilirsiniz. Yine hızlandırılmış olarak devam edeceğim. Bir sonraki aşamadaki bilgileri vereceğim size.
Sanırım en doğru açı bu sahnede. Bundan sonraki bölümlerde de bu şekilde açılı olarak çekim yapmayı planlıyorum. Buradan bütün detaylar daha net görünüyor. Sincap'ın ayakları, eli, kuyruk kısmı, dalın yaprakları, her şey çok net. Gördüğünüz üzere seramiğin çıkıntıları da çok net bir şekilde belli oluyor. Sağ ve sol yükseklikleri. Gene modelaj kalemi yardımıyla köşe ve kenar kıvrım detaylarını vererek ilerliyorum. Bu aşamada tabii ki de bizim bu el aletlerimiz parmaklarımızın girmediği yerlerde çok iyi performans sergiliyor ve bizi daha iyi noktaları göstermemize, dokular vermemize ve birleşim yerlerini yapmamıza yardımcı oluyor. Bu nedenle mutlaka seramik veya heykel yapıyorsak modelaj kalemi gibi malzemelerden, el aletlerinden faydalanmamız gerekiyor. Ya evdeki herhangi bir ahşap çubuk veya bizim mutfakta kullandığımız el aletlerinden de faydalanabilirsiniz ama yüzeyi çok sivri olursa çok sivri detaylar bırakıyor. O yüzden ahşap bizim için çok daha uygun. Ben burada süngerle parlatma yapıyorum kabası için. Süngerin böyle aşamalarda yeterli olmadığı görülebilir. Çünkü sünger biraz kaba bir malzeme ve burada çok ince bir işçilik yapıyoruz. Süngerle kabasını yumuşatabiliriz. Kaba detayları bu şekilde yok edebiliriz. Ama daha ince birleşim yerleri, daha ince kıvrımların olduğu yerlerde mutlaka fırça kullanmamız gerekiyor. Burada önce kabayı süngerle, sonra da fırça ile ince detayları parlatarak daha sonra dalın, yaprakların ve sincapın detaylarına girmeye başlayacağız. Bu yüzeyi düzleştirmek için parlatma işlemi olarak su kullanmamız gerekiyor. Parlatmadan sonra daha çok ben doku atmayı öneriyorum. Çünkü yüzeyde kalıntılar kalabiliyor, bazı istemediğimiz noktalar olabiliyor. Bunları yok etmeliyiz ki bundan sonraki aşama daha kalıcı olacaktır. Ve şimdi fırçayla ince detayları da parlatıyoruz. Çünkü süngerin giremediği yerler var. Bu aşamayı da hızlandırıyorum. Metal uçlu seramik aletlerimizin kullanımını parlak bir yüzeyde, temiz, pürüzsüz bir yüzeyde detay vermek için kullanıyoruz. Ben burada sincapın özellikle göz kısmı ve sincapın dış konturlarını daha vurgulu yapmak için kullandım. Bu vurgu daha sonra bizim işimize renk olarak geri dönecektir. Seramik sırlarının bazılarında göreceksiniz birçok kartela olacak. Renk geçişleri, renk tonları, artistik sırlar olarak. Bu sırlarda dip kısımlarında daha fazla yoğunluk veren, daha koyu renklerin kullanıldığı geçişli transparan sırlar oluyor. Yüksekliklerde sır rengi açılıyor ve biraz daha transparan olurken daha böyle girintili, daha sivri ve içerideki yüzeylerde de sır yoğunlaştığı için oralarda da daha koyu gözükecektir. Böylelikle kendi yaptığımız çizim doğrultusunda
istediğimiz yerlerin, yani koyu olarak görmek istediğimiz, üzerinden kontür olarak geçtiğimiz yerlerin sırın koyuluğuyla kaldığını göreceğiz. Bu çok güzel, doğal bir süreç aslında. O yüzden seramik ve rölyeflerde bu tarz yükseklik ve çıkıntılarda metal uçlu seramik aletleri kullanarak bu sivrilikleri, bu çıkıntı kontürleri daha da vurgulu hale getirebiliyoruz. Mutlaka doku atmayı unutmayın. Dokular seramikte en güzel noktalardır. Bu aslında temel sanat derslerine dayanır. Çizgi ve nokta dersleri vardır. Siz de aratıp bulabilirsiniz isterseniz. Dokular diğer yüzeylerin daha vurgulu, daha detaylı bir şekilde göze çarpmasını sağlayacaktır. Bu nedenle mesela bir meşe palamutunun dibindeki noktaları özenle yapmanız veya dalın üzerindeki ağaçsı dokuyu, pürüzleri çizerek yapmanız seramik, yani buradaki fayansın sincaba daha vurgulu ve o tarz doğal yerlerde de sırın farklı gözükeceği için vurguyu değiştirecektir. Yani birazcık gölge gibi, arka ve ön efektler gibi bu tarz doku ayrımları kullanarak biraz daha seramikte ve iki boyutlu yüzeylerde bunları yapıyoruz. İsterseniz siz sincabın üzerine de bir kürk dokusu atabilirsiniz. Ben burada atmıyorum çünkü bir sonraki aşamalarda kuş ve baykuş gibi farklı karakterde hayvanları yapacağım. Hepsinde farklı dokular kullanmak istiyorum. Burayı bu şekilde bıraktım. Şimdi ağaç ve yapraklarının da süslemelerini yapıyorum. Size keyifli seyirler diliyorum. Sorularınız ve görüşleriniz olursa mutlaka yorumlara yazabilirsiniz.